Неца цебехун бицараб бугониги, цо мадрасаялъул гӀиби къун букӀана, 100 гӀадинасеб жо, кьерхараб къуги сурдуги букӀун. Канцеляриялда неца абуна, битӀун бикъай нужер гъобинав. Гьанже мадрасаялъул гӀиб битӀун бикъан абулев чи лъиеха вукьи, нужеги вукьила рукьила. Нужеги нужгицин балайла. Гьага-гьага жо бицунав кӀикӀунсе синавха. Щейилан абуна гъов завхозасха, ай гъолъул иш гьабулес. Гъовги лъикӀав диналъул вас, дунги лъалев, дидаги лъалевха. Гьанжеги кӀиявго гьудул вукӀинарищ? Неца абуна, щейин гъов бикъилареб, щегурелъидал гъов мадрасаялъе бачӀулеб жо бачӀулин мутагӀилзабазейинав. Дов кьулев чияс ватӀа гьавуларин женати ни жинати абун гурищха? ВатӀа гьавуларин. Нуца мадрасалда жаничӀчӀаразда гъо мух-мухги кваназабун, къватӀир женатиял бищунго квер чӀвазе ккулезе квараб ракьа гурдун нисан дубе рехарама Аллагьас нужер гъолдаде бацӀал тӀамичӀого рукӀини? РукӀуларелъидалха. Жакъа къуялъ хӀакъикъаталда дол женати руго, неженатияса 10 нухалъ хӀалтӀи гьабуралги исламалъеха. Гьабулелги жакъа дол ругоха, цӀар-цӀар ккун абичӀонигиха. Жакъа гьабулелги дол руго. Нилъеца цо хъизан кӀиде букьизе бегьулар бегьулевиле? Кьураб махалъ, мутагӀилзабазарма гъол тӀадеги хӀажатал рукӀинарищ? Амма ниж ФатхӀул Исламалда цӀалулеб маха дуба щиб букӀар? Дуба нежанати дие 1500 дозул цинги лир бугеб заманиялъ женатиязе 3000 букӀан. Жиб-жиб гӀидалъул къуябаз гъозие сайгъаталги кьулан хъизан лъималаз. Жиб-жиб муцӀуда жаниб гьанги кьулан гъозе. Гьединаб букӀула низамияб бакӀалда бугеб жо, бичӀчӀулев гури? Низамиябха. Амма жаничӀчӀарал рихьулего, къватӀичӀчӀарал рихьулечӀо, рихьун дачаз батӀа абула. Гурищха? Аллагьасе гӀоло бугунани, Аллагьасе гӀоло бугелъ абула, валлагь, гьав чи цӀикӀкӀун хӀажатав вуго, гьасе цӀикӀкӀун кьезе ккол. Нилъ цӀа-цӀа мустахӀикъал гьечӀелъе ругелъидал. ГьечӀунани бикъулаха. Элъ нуца халабе пирамидаба чан миллиардал инчӀел, хадубехун чан батӀа-батӀияб инчӀеб, 100 батӀа-батӀияб жо, цуяс гӀемераб гӀарац араман Хасавюрталаса ос песок бихьарав цуяс, вай, ацӀаларас гурищ гӀарацго букӀун бугебилан. Неца абуна, иззагӀан бикъун бугин гъозул гъовилан нецах. Ун бугин тӀагӀунха, ще, дун дов отделалъул руководительлъун, коробкаги цебелъун гьарделеб махалъ, дура ругел лъималазе муцӀу харж кьезе, гьещинал анкь-анкь, микь-микь, анцӀ-анцӀ миллионал кисине ругел чагӀаз цо 50 гӀаги жаниб рехиз бегьилани, бегьилароани ва? Я. РехичӀони улаха, тӀуцебе цӀаларазул ула гъобха, гъозухъги буго гӀарацха, нужеда ккоге цӀаларазухъ гӀарац гьечӀебиланха. РехичӀони улаха гъо, бичӀчӀулев гури? Рехизе кколаха. Рехизе ккола. Дов мадрасаялъул чахъаби араб кинигиха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулеб буго, Суратул Фуркъаналъул 77-абилеб аяталда: «والذين إذا أنفقوا», гьел ругила Аллагьасул лагъзал, «إذا أنفقوا», жудоца нафакъаялъе кьураб маха, «لم يسرفوا», исраф гьабулари. «ولم يقتروا», жодоца нафакъаялъул къайиги гьабуларел, тӀунтӀизеги тӀунтӀуларел. «وكان بين ذلك قواما», гьелда гьуркьуб, гьуркьухъеб хӀалалъ рукӀул. БичӀчӀулев гури? Гьуркьухъеб хӀалалъ букӀулев. Гьел авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Исра МигӀражалде улаго Аллагьгун кӀалъазе буракъ бачӀана хадуб битӀун. Буракъ буго хӀамаги гуреб, чуги гуреб гьуркьухъеб. Золотая середина, ще, авараг вукӀиналъ Аллагьас хира гьавурав хӀамидеги вахизавичӀо, Аллагьасухъе улев вукӀиналъ чуде вахизавун кӀудуги гьавичӀо, бичӀчӀулев гури? Гьуркьухъеб. Гьебго куцалъ рукӀизе ккола аварагасул ирсилалги, аварагас «علماء ورثة الأنبياء», авараг ана Аллагьгун дандчӀвазе, нилъги руго саликун Аллагьгун дандчӀвазе улев чи, нилъги гъодинго рукӀиз ккелари? Я. Нилъги гъодинго рукӀиз ккола. Гьеб маха къимат букӀула, къадруги букӀула, гӀемераб къварагӀел гьечӀеб жо гӀадамаз нахъасанги бицуларо, гӀемерисе нилъго ккола гъол гӀадамал нахъасан гаргадизе тӀамиялъе сабаблъун. Сабаблъун.